Biraz cırcır böceklerin arasından gidiyoruz ama bu sefer yine insanların olmadığı, yerleşim olmadığı hani bir yere gelmek istedim. Çünkü şansımı zıpkınla balık avında av şansımı arttırmak istiyorum. Tisan Adası'nda dalış genelde yasak oluyor. İzin vermiyorlar diye ben biliyorum ama o yüzden buraya geldim. Buradan da şu aşağı inebilirsem bir şekilde uçuruma gitmeden